Naisangka ti DMW iti BBM Regional Reintegration Network Local and Overseas Job Fair and Government Service Caravan sa Jay Kawayan City, Isabela. Anya nga taday tuwing nga aktibidad. Ada detalye ni Dayan Monica Tukay. Nayuswat iti Isabela Convention Center ti Bayanihan para sa balikbayang manggagawa. Regional Reintegration Network Local and Overseas Job Fair, kas pa nagraggat ta ahensya ang makatulong kadagiti OFWs, ang napaawid gapupay lang iti krisis ang napasaranda iti Middle East. Indaulwan ni Migrant Worker Secretary Hans Leo Kakdak tinasaong aktibidad, mabayon iti direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. tapno makaipa iti tulong kadagiti naapektaran iti krisis iti balasiw taaw. Ngayon, bigyan na natin ng lunas yung mga hamon na hinaharap ng mga OFWs na nakauwi. Kaya reintegration is just as important to the President as repatriation and in fact, in a manner of speaking, more important kasi ito na talaga yung makakapagpatibay ng ating ekonomiya sa muling pagbabalik ng ating mga mahal na OFWs. Kabinatang dagiti licensed recruitment agencies ken local employers iti Cagayan Valley, 2,700 at trabaho iti balasiw taaw, ken 349 iti Pilipinas tinalukatan para kadagiti returning OFW. Karaman pa iti panaypay iti welfare assistance, government service caravan, nusa din madaan dagiti OFW ken ti pamilyada iti direkta nga access kadagiti serbisyo ti ahensya ti gobyerno. Ang gusto natin, pag umuwi po ang ating mga OFWs, whether their return is planned or hindi kasama sa plano, nandito po ang buong pwersa ng pamahalaan at ng ating mga partners. Gusto namin yung mindset na pag umuwi dito, hindi siya setback para sa isang OFW, but it is a big comeback to their lives here in the Philippines. Malaksid iti dayta, nangiwaras pa iti ahensya ti 10.3 million pesos agatad ti tulong para kadagiti nagawid nga overseas Filipino workers. Buklan daytoy ti pakabuklan at 3.8 million pesos tinaypaay kadagiti 216 na benepisyaryo manipod iti Enhanced Livelihood Program for OFWs Reintegration ken 6.5 million pesos a financial assistance mat para iti 130 a benepisyaryo iti sidong ti agarang Kalinga at Saklolo para sa mga OFWs na nangangailangan fund. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.